You must obey signs giving orders. These signs are mostly in. عليك إطاعة الإشارات التي تعطى أوامر. هذه الإشارات غالبا ما تكون حدد إجابة واحدة. Red circles. دوائر حمر. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Maximum speed limit with traffic calming. حدد السرعة القصوى مع تهدئة المرور. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. End of 20 mile per hour zone. نهاية منطقة 20 ميلا في الساعة. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ No motor vehicles. ممنوع على المركبات ذات المحركات. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ No entry. يمنع الدخول. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد. No right turn. يمنع الدوران عن اليمين. What does this sign mean? ماذا تعني هذه الإشارة؟ حدد إجابة واحدة. Route for trams only. طريق للعربات الكهربائية فقط. Which type of vehicle does this sign apply to? أي نوع من العربات تنطبق عليها هذه الإشارة؟ حدد إجابة واحدة. High vehicles. مركبات عالية. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. No overtaking. يمنع التجاوز. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Do not overtake. لا تجاوز. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Waiting restrictions apply. قيود الانتظار تنطبق. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ End of restricted parking area. نهاية منطقة تحديد الركن. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. No stopping. ممنوع الوقوف. You see this sign ahead. It means. أنت ترى هذه العلامة أمامك. تعني. No stopping. ممنوع التوقف. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ Distance to parking place ahead. مسافة حتى منطقة الانتظار في الأمام. What does this sign mean? ماذا تعني هذه الإشارة؟ Vehicles may park fully on the verge or footway. يمكن للعربات أن تركن على حافة طريق المشاة. What does this traffic sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حد. Give priority to oncoming traffic. إعطاء الأولوية للمرور القادم. What is the meaning of this traffic sign? ما هو معنى هذه الإشارة؟ حدد إجابة واحدة. You have priority over vehicles coming towards you. لك الأولوية من السيارات القادمة أمامك. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. You have priority over vehicles from the opposite direction. لك الأولوية من السيارات التي عكس اتجاهك. At a junction, you see this sign partly covered by snow. What does it mean? عند التقاطع ترى هذه العلامة مغطاة جزئيا بالثلج. ماذا تعني؟ Stop. توقف. What does this sign mean? ماذا تعني هذه الإشارة؟ Minimum speed
30 miles per hour. السرعة الدنيا 30 ميلا في الساعة. What does this sign mean? ما معنى هذه الإشارة؟ Pass either side to get to the same destination. اعبر من أي الجهتين للوصول إلى نفس المكان. What does this sign mean? ماذا تعني هذه الإشارة؟ حدد إجابة واحدة. Route for trams. طريق عربات كهربائية. What does a circular traffic sign with a blue background do? ماذا تفعل الإشارة الدائرية ذات خلفية زرقاء؟ حدد إجابة واحدة. Give an instruction. إرشادات. Where would you see a contraflow bus and cycle lane? أين ترى مسارب تدفق معاكس للحافلات ومسرب للدراجات؟ حدد إجابة واحدة. On a one-way street. شارع ذو اتجاه واحد. What does this sign mean? ماذا تعني هذه الإشارة؟ حدد إجابة واحدة. Contraflow bus lane. مسرب تدفق حافلات. What does a sign with a brown background show? ماذا تظهر الإشارة ذات الخلفية البنية؟ حدد. Tourist directions. اتجاهات سياحية. This sign means هذه العلامة تعني tourist attraction. منطقة جذب سياح. What are triangular signs for? لماذا تستخدم الإشارات على شكل مثلث؟ حدد إجابة واحدة. To give warnings. للتحذير. What does this sign mean? ماذا تعني هذه الإشارات؟ حدد إجابة واحدة. T junction. تقاطع على شكل T. What does this sign mean? ماذا تعني هذه الإشارة؟ حدد إجابة واحدة. Risk of ice. خطورة جليد. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Crossroads. تقاطع طرق. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة. Roundabout. دوار. Which four of these would be indicated by a triangular road sign? أي أربعة مما يلي يمكن أن يشار إليهم بواسطة إشارة طريق مثلثة؟ حدد 4 إجابات. Road narrows. الطريق يضيق. Low bridge. جسر منخفض. Children crossing. عبور أطفال. T junction. تقاطع على شكل D. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ Cycle route ahead. طرق دراجات في الأمام. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ Give way to trams. إعطاء الأولوية للعربات الكهربائية. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Humps in the road. مطبات على الطريق. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. End of dual carriageway. نهاية طريق مزدوج. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Crosswinds. رياح متقاطعة. What does this traffic sign mean?
ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Danger ahead. خطر في الأمام. You are about to overtake when you see this sign. You should. أنت بصدد التجاوز لما رأيت هذه العلامة. عليك تحدد إجابة واحدة. Hold back until you can see clearly. ابقى في الخلف حتى ترى أحسن في الأمام. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Level crossing with gate or barrier. عبور ببوابة أو حاجز. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Trams crossing ahead. عبور عرب. Trams crossing ahead. عبور عربات كهربائية في الأمام. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Steep hill downwards. انحدار بزاوية كبيرة. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ Water across the road. مياه عبر الطريق. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. No through road on the left. لا دخول يسارا. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. No through road. طريق مسدود. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. The right-hand lane is closed. المسرب الأيمن مغلق. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Contraflow system. نظام تدفق معاكس. What does this sign mean? ماذا تعني هذه الإشارة؟ Lane for heavy and slow vehicles. مسرب للمرور البطيء والثقيل. A red traffic light means الضوء الأحمر يعني حدد إجابة واحدة. you must stop and wait behind the stop line. يجب عليك التوقف والانتظار وراء خط الوقوف. At traffic lights, amber on its own means عند الأضواء الأصفر بمفرده يعني stop at the stop line. توقف عند خط الوقوف. You are at a junction controlled by traffic lights. When should you not proceed at green? أنت على تقاطع متحكم فيه بالأضواء. متى لا يجب عليك مواصلة القيادة إذا كان الضوء أخضر؟ When your exit from the junction is blocked. لما يكون المخرج من التقاطع مسدودا. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Traffic lights out of order. خلل في الأضواء. When traffic lights are out of order, who has priority? عندما تكون الأضواء معطلة من له الأولوية؟ Nobody. لا أحد. These flashing red lights mean stop. In which three of the following places could you find them? هذه الأضواء الحمراء التي تومض تعني قف. في أي من هذه الأماكن الثلاثة تجدهم؟ حدد ثلاثة إجابات. Lifting bridges. جسر متحرك. Level crossing. مناطق عبور. Fire stations. محطات حرائق.
What do these zigzag lines at pedestrian crossings mean? ماذا تعني هذه الخطوط المتعرجة في منطقة عبور مشاة؟ حدد إجابة واحدة. No parking at any time. يمنع الركن في كل الأوقات. When may you cross a double solid white line in the middle of the road? متى تستطيع العبور على خطين متواصلين أبيضين في وسط الطريق؟ حدد إجابة واحدة. To pass a road maintenance vehicle. تجاوز عرب الصيانة. To pass a road maintenance vehicle traveling at 10 miles per hour or less. تجاوز عرب الصيانة الطرقات سرعتها 10 ميلا في الساعة أو أقل. What does this road marking mean? ما معنى علامة هذا الطريق؟ حدد إجابة واحدة. You are approaching a hazard. أنت تقترب من خطر. Where would you see this road marking? أين تجد هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. On road humps. على مطبات في الطريق. At this junction, there is a stop sign with a solid white line on the road surface. Why is there a stop sign here? يوجد عند هذا التقاطع إشارة قف مع خط أبيض متواصل على سطح الأرض. لماذا إشارة قف هنا؟ حدد إجابة واحدة. Visibility along the major road is restricted. الرؤية على مدى هذا الشارع الرئيسي محدودة. You see this line across the road at the entrance to a roundabout. What does it mean? أنت ترى هذا الخط عبر الشارع على مدخل دوار. ماذا يعني؟ حدد إجابة واحدة. Give way to traffic from the right. إعطاء أولوية للمرور من اليمين. How will a police officer in a patrol vehicle normally get you to stop? كيف سيطلب منك ضابط مرور داخل عربة مرور بالتوقف؟ حدد إجابة واحدة. Flash the headlights, indicate left and point to the left. سيؤشر بالأضواء الأمامية ويؤشر للسيارة بيده وبالمؤشر. You approach a junction. The traffic lights are not working. A police officer gives this signal. You should. أنت تقترب من تقاطع. الأضواء معطلة. شرطي المرور يعطي هذه الإشارة. عليك حدد إجابة واحدة. Stop at the stop line. قف عند خط الوقوف. The driver of the car in front is giving this arm signal. What does it mean? سائق السيارة أمامك يعطيك هذه الإشارة بذراعه. ماذا تعني؟ حدد إجابة واحدة. The driver intends to turn left. ينوي السائق الانعطاف يسارا. Where would you see these road markings? أين ترى علامات الطريق هذه؟ حدد إجابة واحدة. On a motorway slip road. على طريق سريع منزلق. What does this motorway sign mean? هذه إحدى علامات الطريق السريع. ماذا تعني؟ حدد إجابة واحدة. Change to the lane on your left. تحول إلى المسرب الذي على يسارك. What does this motorway sign mean? ماذا تعني هذه العلامة على الطريق السريع؟ حدد إجابة واحدة. Temporary maximum speed 50 miles per hour. السرعة القصوى المؤقتة 50 ميلا في الساعة. What does this sign mean? ما معنى هذه العلامة؟ Right-hand lane closed ahead. المسرب الأيمن مسدود في الأمام. On a motorway, this sign means على الطريق السريع هذه العلامة تعني move to the lane on your left. تحول إلى المسرب الذي على يسارك. What does 25 mean on this motorway sign?
ماذا تعني 25 على علامة هذا الطريق السريع؟ حدد إجابة واحدة. The number of the next junction. رقم التقاطع القادم. The right-hand lane of a three-lane motorway is. المسرب الأيمن في طريق سريع ذو 3 مسارب. حدد إجابة واحدة. An overtaking lane. مسرب تجاوز. Where can you find reflective amber studs on a motorway? أين يمكنك إيجاد مطبات صفراء عاكسة في الطريق السريع؟ حدد إجابة واحدة. On the right-hand edge of the road. على الحافة اليمنى من الطريق. Where on a motorway would you find green reflective studs? أين تجد على الطريق السريع مطبات خضراء عاكسة؟ حدد إجابة واحدة. At slip road entrances and exits. عند الدخول إلى طريق منزلق أو مخرج. You are travelling along a motorway. You see this sign. You should. أنت تقود في الطريق السريع. رأيت هذه العلامة. عليك. حدد إجابة واحدة. Leave the motorway at the next exit. غادر الطريق السريع من المخرج القادم. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. End of motorway. نهاية الطريق السريع. What is the maximum speed on a single carriageway road? ما هي السرعة الوطنية القصوى على الطريق المزدوجة ذات الاتجاه الواحد؟ حدد إجابة واحدة. 60 miles per hour. 60 ميلا في الساعة. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. End of restriction. نهاية التقييد. This sign is advising you to. هذه العلامة تنصحك حدد إجابة واحدة. Follow the route diversion. اتبع تحويلات الطريق. Why would this temporary speed limit sign be shown? لماذا أظهرت هذه العلامة المؤقتة لتحديد السرعة؟ حدد إجابة واحدة. To warn of roadworks ahead. التحذير من أشغال طريق في الأمام. This traffic sign means there is. إشارة المرور تعني هناك. حدد إجابة واحدة. A compulsory maximum speed limit. حدد السرعة القصوى الإجبارية. You see this sign at a crossroads. You should. ترى هذه العلامة عند تقاطع طرق. عليك. حدد إجابة واحدة. Carry on with great care. واصل مع انتباه شديد. You are signaling to turn right in busy traffic. How would you confirm your intention safely? أنت تؤشر للانعطاف يمينا في شارع مزدحم. كيف تؤكد نيتك بأمان؟ حدد إجابة واحدة. Give an arm signal. أشر بذراعك. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ No motorcycles. ممنوع الدراجات النارية. You are on a motorway. You see this sign on a lorry that has stopped in the right-hand lane. You should. أنت على الطريق السريع. رأيت هذه العلامة على شاحنة متوقفة على يمين الطريق. عليك أن. Pass the lorry on the left. تجاوز الشاحنة من اليسار. You are on a motorway. Red flashing lights appear above your lane only. What should you do? أنت على الطريق السريع. بدأ الضوء الأحمر يومض فوق مسربك فقط. ماذا عليك أن تفعل؟ حدد إجابة واحدة. Move into another lane in good time. تحول إلى مسرب آخر في الوقت المناسب. A red traffic light means. الضوء الأحمر يعني. حدد You must stop behind the white stop line.
عليك التوقف وراء الخط الأبيض. The driver of this car is giving an arm signal. What are they about to do? سائق هذه السيارة يعطي إشارة بذراعه. حدد إجابة واحدة. Turn to the left. انعطاف عن اليسار. When may you sound the horn? متى يمكنك أن تطلق زامورك؟ To warn others of your presence. لتحذير الآخرين من وجودك. You must not use your horn when you are stationary. يجب عليك عدم استعمال زامورك إذا كنت واقفا. حدد إجابة واحدة. Unless a moving vehicle may cause you danger. إلا إذا كانت سيارة متحركة ستسبب لك خطرا. What does this sign mean? ماذا تعني هذه الإشارة؟ Quayside or riverbank. حافة الميناء أو ضفاف النهر. A white line like this along the center of the road is a خط أبيض على مدى الطريق مثل الذي في الصورة، يعني حدد إجابة واحدة. hazard warning. تحذير مخاطر. What is the reason for the yellow crisscross lines painted on the road here? ما الغرض من وجود خطوط صفراء متقاطعة مرسومة على الأرض؟ حدد إجابة واحدة. To prevent queuing traffic from blocking the junction on the left. لمنع المرور في الطابور من سد التقاطع يسارا. What is the reason for the area marked in red and white along the center of this road? ما هو السبب من وجود علامات حمراء وبيضاء على مدى وسط هذا الطريق؟ حدد إجابة واحدة. It is to separate traffic flowing in opposite directions. للفصل بين المرور المتدفق على كلا الجانبين. Other drivers may sometimes flash their headlights at you. In which situation are they allowed to do this? قد يؤشر السائقون الآخرون لك بأضوائهم. في أي حالة يسمح لهم بذلك؟ حدد إجابة واحدة. To warn you of their presence. لتحذيرك من وجودهم. In some narrow residential streets, you may find a speed limit of. في بعض الشوارع الضيقة بالمناطق السكنية قد تجد السرعة المحددة. حدد إجابة واحدة. 20 miles per hour. 20 ميلا في الساعة. At a junction, you see this signal. It means. ترى هذه العلامة عند التقاطع. هذا يعني حدد إجابة واحدة. Trams must stop. عربات كهربائية يجب أن تقف. Where would you find these road markings? أين تجد العلامات المرسومة على الطريق؟ حدد إجابة واحدة. At a junction. عند التقاطع. There is a police car following you. The police officer flashes the headlights and points to the left. What should you do? سيارة شرطة تتبعك. ضابط الشرطة أشر بالأضواء ولوح يسارا. ماذا عليك أن تفعل؟ حدد إجابة واحدة. Pull up on the left. تحول إلى اليسار. You see this amber traffic light ahead. Which light or lights will come on next? أنت ترى هذا الضوء الأصفر في الأمام. أي ضوء أو أضواء ستأتي من بعد؟ حدد إجابة واحدة. Red alone.
أحمر وحده. This broken white line painted in the center of the road means هذا الخط الأبيض المنقطع في وسط الطريق يعني حدد إجابة واحدة. there is a hazard ahead of you. هنالك خطر أمامك. You see this signal overhead on the motorway. What does it mean? ترى هذه العلامة الضوئية على الطريق السريع. ماذا تعني؟ حدد إجابة واحدة. Leave the motorway at the next exit. غادر الطريق السريع من المخرج القادم. What is the purpose of these yellow crisscross lines on the road? ما الهدف من هذه الخطوط الصفراء المتقاطعة على الطريق؟ حدد إجابة واحدة. To prevent the junction becoming blocked. لتفادي انسداد التقاطع. What must you do when you see this sign? ماذا يجب عليك أن تفعل عندما ترى هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Stop, even if the road is clear. قف حتى إن كان الطريق خاليا. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Mini roundabout. دوار صغير. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Two-way traffic crosses a one-way road. مرور ذو اتجاهين يعبر إلى طريق ذو اتجاه واحد. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد. Two-way traffic straight ahead. مرور ذو اتجاهين. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ Humpback bridge. جسر على شكل نصف دائرة. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Direction to park and ride car park. اتجاه موقف سيارات للركن والركوب. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ Direction to park and ride car park. اتجاه موقف سيارات للركن والركوب. You are approaching traffic lights. Red and amber are showing. This means أنت تقترب من أضواء مرور. يظهر الضوء الأحمر والأصفر. حدد إجابة واحدة. wait for the green light before you cross the stop line. انتظر الضوء الأخضر قبل عبور خط العبور. This marking appears on the road just before a. العلامة تظهر على الطريق مباشرة قبل. حدد إجابة واحدة. Give way sign. علامة إعطاء أولوية. At a railway level crossing, the red light signal continues to flash after a train has gone by. What should you do? عند منطقة عبور قطارات بقي الضوء الأحمر يومض وقد مر القطار. ماذا عليك أن تفعل؟ حدد إجابة واحدة. Wait. انتظر. You are in a tunnel and you see this sign. What does it mean? أنت في نفق وترى هذه العلامة. ماذا تعني؟ حدد إجابة واحدة. Direction to emergency pedestrian exit. اتجاه إلى مخرج مشاة اضطراري. What does this sign mean? ما معنى هذه الإشارة؟ With flow bus and cycle lane. مع تدفق حافلات ومسرب دراجات. What does this sign mean? ماذا تعني هذه الإشارة؟ حدد إجابة واحدة. Zebra crossing. تقاطع زبرة. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ حدد إجابة واحدة. Zebra crossing ahead.
عبور مشاة زبرة في الأمام. You have just driven past this sign. You should be aware that أنت مررت بجانب هذه العلامة. يجب عليك أن all traffic is going one way. جميع الطرق في اتجاه واحد. You are approaching a red traffic light. What will the signal show next? أنت تقترب من ضوء أحمر. هذا الضوء سيتغير من أحمر إلى Red and amber? أحمر ثم أصفر. What does this sign mean? ماذا تعني هذه العلامة؟ Tunnel ahead? نفق في الأمام. The white line along the side of the road? الخط الأبيض على مدى الطريق. حدد إجابة واحدة. Shows the edge of the carriageway? Shows the يظهر جانب الطريق المزدوج. You are waiting at a T-junction. A vehicle is coming from the right with the left signal flashing. What should you do? أنت تنتظر على تقاطع على شكل تي. سيارة تأتي من اليمين وتؤشر يسارا. ماذا عليك أن تفعل؟ حدد إجابة واحدة. Wait until the vehicle starts to turn in. انتظر حتى تبدأ السيارة بالانعطاف. When may you use hazard warning lights when driving? عند القيادة متى يمكنك استعمال أضواء المخاطر؟ حدد إجابة واحدة. On a motorway or unrestricted dual carriageway to warn of a hazard ahead. على الطريق السريع أو طريق مزدوج غير مقيد للتحذير من مخاطر في الأمام. You are driving on a motorway. There is a slow-moving vehicle ahead. On the back, you see this sign. You should. أنت تقود على الطريق السريع. سيارة بطيئة في الأمام. في الخلف ترى هذه العلامة. عليك حدد إجابة واحدة. Pass on the left. تحول يسارا. You should not normally stop on these markings near schools. عادة يجب عليك عدم التوقف على هذه العلامة قريبا من المدارس. حدد إجابة واحدة. Under any circumstances. تحت أي ظرف من الظروف. Why should you make sure that your indicators are cancelled after turning? لماذا يجب التأكد من أن مؤشرك قد ألغي بعد الدوران؟ حدد إجابة واحدة. To avoid misleading other road users. لتجنب إضلال مستعملي الطريق الآخرين. Traffic signs giving orders are generally which shape? ما هو شكل الإشارات التي تعطى أوامر؟ حدد إجابة واحدة. Which type of sign tells you not to do something? أي نوع من الإشارات تخبرك بعدم القيام بشيء؟ حدد إجابة واحدة. Which sign means no motor vehicles allowed? أي علامة تعني عدم السماح للمركبات ذات محرك؟ حدد إجابة واحدة. Which of these signs means no motor vehicles? أي هذه العلامات تعني عدم السماح للمركبات ذات محرك؟ حدد إجابة واحدة. Which sign means no entry? أي علامة تعني ممنوع الدخول؟ حدد إجابة واحدة. Which sign means no vehicles allowed? أي علامة تعني عدم السماح للعربات؟ حدد إجابة واحدة. Which sign means no overtaking? أي علامة تعني منع التجاوز؟ حدد إجابة واحدة. Which sign means
no stopping. أي علامة تعني ممنوع الوقوف؟ حدد إجابة واحدة. What shape is a stop sign at a junction? ما هو شكل إشارة الوقوف عند التقاطع؟ حدد إجابة واحدة. Which sign means that pedestrians may be walking along the road? أي إشارة تدل على احتمالية وجود مشاة على الطريق؟ حدد إجابة واحدة. Which of these signs means there is a double bend ahead? أي من هذه الإشارات تعني وجود منعطف مزدوج؟ حدد إجابة واحدة. Which of these signs means the end of a dual carriageway? أي علامة تعني نهاية الطريق المزدوج؟ حدد إجابة واحدة. Which sign means no through road? أي علامة تعني طريق مسدود؟ حدد إجابة واحدة. Which is the sign for a ring road? ما هي علامة طريق حول المدينة؟ أي رينج رود. You are in the left-hand lane at traffic lights. You are waiting to turn left. At which of these traffic lights must you not move on? أنت في المسرب الأيسر من الأضواء وتنتظر الانعطاف يسارا. في أي من هذه الأضواء لا يجب عليك التحرك؟ حدد إجابة واحدة. Which of these signs means that the national speed limit applies? أي من هذه العلامات تعني أن السرعة الوطنية تنطبق؟ حدد إجابة واحدة. Which sign means you have priority over oncoming vehicles? أي علامة تعني أن الأولوية لك قبل المرور القادم؟ حدد إجابة واحدة. Which shape is used for a give way sign? أي علامة لإعطاء الأولوية؟ حدد إجابة واحدة. Which of the following signs informs you that you are coming to a no-through road? أي من العلامات التالية تعلمك أنك تصل إلى طريق مسدود؟ حدد إجابة واحدة. Which of these signs shows that you are entering a one-way system? أي من هذه العلامات تدلك على أنك تدخل نظام باتجاه واحد؟ Which of these signs warns you of a zebra crossing? أي من هذه العلامات تحذرك من تقاطع مشاة؟ Which sign means there will be two-way traffic crossing your route ahead? أي علامة تدل على تقاطع طريق باتجاهين أمامك؟ Which arm signal tells you that the car you are following is going to pull up? أي إشارة بالذراع تدلك على أن السيارة التي أمامك سوف تتوقف؟ Which of these signs means turn left ahead? أي من هذه الإشارات تعني أن هناك منعطفا إلى اليسار في الأمام؟ Which sign shows that traffic can only travel in one direction on the road you're on? أي العلامات تدل بأن المرور باتجاه واحد على الطريق الذي أنت فيه؟ You are approaching a zebra crossing where pedestrians are waiting. Which arm signal might you give? أنت تقترب من منطقة عبور
ذات خطوط بيضاء وسوداء متعرجة وأضواء برتقالية على الجانبين. المشاة ينتظرون. أي علامة بالذراع قد تريها لهم؟ حدد إجابة واحدة. How should you give an arm signal to turn left? كيف يجب عليك إعطاء إشارة بذراعك للانعطاف يسارا؟ حدد إجابة واحدة.